Ahu zaagyera kuba shaaha ibiri z'akasheeshe, akashozi ka Old Kampala Mukade akarikushangwa omuzigiti mukuru gwa Old Kampala kaaba kaijwire abasiraamu abaizire kusaara Eid Al Adha. Ab'ebyokwerinda baaba bariho kurinda abashabi kandi okushaba kwahikwamu abeebembezi batari bamwe na bamwe. Okusaara oku kwebemberwa Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje hoona yayetomboitera abantu abahindwire Hijja bizinesi ahabw'okuremwa kuheereza abasiraamu visa. Secretary General ababuuliddeko ebyabadde mu Hijja ezimu ezituweebwa nti nazo ziyingiddemu emivuyo nti nga Supreme Council ku luno baatunyazeeko ba Hajji baffe abawerera ddala kinana mu abasatu ne badduka nabo bali nabo Makka ne bawandiikamu abantu abalala ffe be tutaabawa. Bantu 17 bokka be baasobodde okugenda e Makka nga bayita aba Supreme Council. Ensonga eyo ejja kukolebwako era twetaaga bwe kiba nga waliwo obuvuyo obw'enguzi n'ebizibu ebirala Pulezidenti by'alwanyisa tusooke naffe tulwanyise ebizibu ebiri mu Hijja. Okusaara oku kwahikwaho Minisita wa Kampala Misa Kabanda owajwekyera mukuru w'eihanga kandi yasiima ediini y'obusiraamu ahabw'okuhagira mukuru w'eihanga. Tusaba era tujja kutwala ne Third Prime Minister nga muganda waffe Honourable Rukia Nakadaama tulabe nga twongera okukula n'obukulembeze bwa wano tu improvinge engeri gyetutwalamu abantu e Makka era tulabe nga abantu baffe tebaddamu kusigala abaali badde bagenda e Makka kubanga kibi nnyo oba omanyi nti obadde ogenda Makka n'otagenda kiyinza n'okukulwaza oluusi n'ofuna n'obuzibu obw'enjawulo. Omugandi omu kusaara Idi omuri Kyarubambura Rugaga Isingiro, abasiraamu n'abandi bantu baashabwa okureka kwemaramu ensha ahabw'ebintu by'ensi kandi ebi byagambwa Imam Kabunga Abdu Rahim owayebembera okusaara aha muzigiti ogu. Eno edduuni eno gye tuliko si ya lubeerera, ya kaseera buseera. Tuula wano otunule mu kitundu kyammwe kyonna. Abazeeyi abaali batuula wano nze nkimanyi kya tteeka ku layini ezisooka bwezi waba walina okubeerako abazeeyi nga bakutte emiggo nga bakutamye naye wano sirabawo muzeeyi akutamye nnyo ekitegeeza baaliwo baagenda. Okusaara oku kwahikwamu omuny'eishengyerokazi wa Isingiro Lilian Ruteraho. Kubashaba haizire esente za BBM. Abasiraamu tibarya looni. Omusiraamu tarya looni kwonka ezo esente tirooni ahabw'okuba tiziri mu magoba. Ezo esente tirooni tiziri mu magoba mutafa. Mukore mukore obu n'obwire bw'okukora. Nyowe ku ntarakozire ku ntari. Abantu b'eisingiro, abantu b'ensi egi, abantu ba Uganda, murekye tureke kurwanira eby'ensi, kukuubana eby'ensi, okashusha oti nituza kugyenda nabyo. Kandi ku twakukwata ekyo, tukaagira rukundo na bagyenzi baitu, tutuura gye. Gashakwa Jimmy Muhumuza na Ruth Nuwamanya.